no ang bai kereng tonai sini ti prasar no hindra bai manuk jak fika salnai salthang no boi nuk jaglia taman ka ang belai bijing ha han bangai nakar bai di joton thani ang mapsano ma nakar sano kok hai chi sini khoroksa thanial ni teiwan kisa salnai salthani gotna no saya hi tongmani ba riya khaya hi tongmani tongmaliya sekhe bekat dukhonangkha ang khoroksa ti prasang je thanial na tongnai ro ba borok dakin na tukjak thung ba mangjak tongkhai khana hamasi miaproni video ro nukha ba miaproni gotna ro nukha tabok jora sasi naitu kare mayakho nai muthang bodol ro ba parani para luku borok ro hanbang ang tongmalia kisa zeman sak riak ma khaisine joto ti prasa thansangei je takhuk thanial no tongnai no nai tukare oi krakhe mazra ro tungunai ang jasti khaibu kokhene jeng asuk gede kok salalia shot ke saima thansine takhuk thanial khene baya no hanjagei logen hanjagei bo logen no roikha berima lain thani bonika taman do sungei bono jibi kalai re tawa nangkha ba thaitu ka tawa nangkha belai omo saya hane bangai je sini takhu thanial tongnai nini nu khungo thanial haike jibi ba kalaiwi haya nogui bone bo haike nuke nini nu khongo khaksang ma noinge nini nu khongo khaksang ma noinde ang seng je thanial no tongnai ro no hani bangai ha kaplak rei khari yogya je jaga thangdi manjangnai dabok sunung yokphana sini thanial hospital hani bangai sin tiprasarok masurinai daitinu hain faithe aigin haike boni bokrok brand ro samung tangthung honoi masuri laine dabok ma jaya phana sini thanial hain phaiphana utongnai ro majak thung je tongnai thanial no tongnai ro ang no question khai musu khorosa nung tiprasangei kongthai barangei nini khawo maya kreide nini hamjakman kreide takho thanial no tongnai ro no sung musu nung khoroksa tiprasangei nini maya biang thangkha nini hamjakman biang thangkha nini tiprasa biang thangkha nini kongthai bara biang thangkha nini nu khungo omote haingke tamang nai nungwan so de nai sini thanial ni ama baba belai bikhra boron poribar belai ni sugya oro bising sitabo besala thangnai de ka thangphainai de rang puisa biang ni phai borok sinta botrok ka nung wan sogu de wan soya de nung sikri musugla ham nung phurung musugla ham borong nisyo phangsa thapra roi phane haitang lai di saudi nung sikri de homawu je takuk thanial no tongnai nang sung musugu tei kaisa kuisho sini tiprajak oino dofa bai manjak frokhe nailei manjak frokhe nung yaksi shulit nung kok sara sini bitchajit puntok tui wok tui buthar jakfro togui buthar jakfro nung jasti de sara anono sung musugu sung tiprasa bai tiprasa khene galaine bulai sinai toglai sinai nini ani sinilia kongthai bara sinilia nung bu kok borok sanai je thanial no tongnai nung bu kok borok sanai ang bu kok borok sau sini takhuk thanial bu kok borok sau biang thangkha amtro belai jeng sini tifrasa ra jeng soitani yang ni kate maya ko han bangai ang samusugo je thanial no tongnai ro nirau yogya hakaplak kere je jaga thangdi manjangnai ani mangai chini tipra police ro ba naimo thang bodol ro daiti
अमनो एक्शन खाइथों होनो आं जतनि थानि आं कय हरो बा आं जास्ति नायो दे सिनि तिफ्रा सा ओंगै पारानि सालाय र बा यं र बरगबो सामुंनो खाइथों सिनि थानियालनि केस नगै दाइति नायतुगै कारेथों होनो आं जिनि नायमा थांबोदा दं आं ककसार हाइसि ते गाइसा बबो नांमानि क जों बोहै दङै बोसाय दङै बा बेंगालुर हायद्राबाद खालायमानि बनो गाइसा अस्तप बुंलायदि ओं निरक ओंनायखे ओं तंदि ससियेल मिडिया फाइबै ता नौजाग फाइदि होनो आं जिनि अमते हाइजे तंमुं हैया बोहै बोसाय खालायमानि तंमुं हैया फुनुमानि बनो तंमुं हैया ओंमारे अगनो निरक ससियेल मिडिया फाइबै ता फुनुदि अयनो दफा नगो बैनि जाति तिफ्रासानि तंमुं नगो kaisa para sogdri tongo okra sakra tongo borong nomotro sol khair nai nini buhiti khalaimani nini busai khalaimani sogdri tongo parani sogdri tongo okra tongo borok no nini nukhong no sol khair nai oro please social media ne rihobei ta nukjagdi ani busai hyderabad khathang hafu ani buhei chenai khathang hafu hairohi nero phonu yakhe belai hanai hono yang asa khaibo da asungsteng ani koro saya sajagmani tongkhe joto no ang nakarsano ba ani magai ani kongnoro muthakha daiteno chini takuk thanial tongnai manjaktheng action khaijaktheng honoi ani kongnoro narakha